Ulit, ulit, ulit. Ulit. Hindi ko kasi makita. Ay, hindi ba? Ayun na, oh. Hindi ko makita eh. Ayun. Ay. Ulit. Wait lang. Kita yung cellphone. Pabayaan mo na. Go. Uy, iano mo yung mukha mo. Ay. Dalawang mukha mo. Ayan. Uy, tama na yun eh. Ulit, ulit. Shayla! Shayla! Wait lang. Sandra yan na. Kadang. Hindi, ano mo. Sino mo? Dalawang pito. Ano na, ulit. Okay. Dun. Ay. Dun. Udah.